Inuk Kerangkeng. Orang tipu kita pada sampai. Inggih magelingsir, sampun samian peteng tangkil ring ajeng Ratu, cingak-cingakin dumun makasamian. Awas, awas, sira Empu Barang ngatunaken watekin sisianku para sami. Mangkana juga anu buta buti mukabehkan prapta iki. Kiwala. Kiwala enak lenga wakena ujar sira rama ibu apa kene dah. Alah, adén-adén mbok jak makejang, sisia-sisia makasamian né. Melah nyai madingeh bek-beken kuping nyai jak makejang. Ardi? Loh, aduh enak pinganika para sami. Oh, enak. Pagelaraken ikanang kemeranan temen wonten ing jagat Medang Kemulan, natan urus sisa. Né jani, bapa ngidih tulung ajak nyai makejang, wuwuh kén jagat Medang Kemulan, kéngkén carané mrana pang cekcek becek ké dadi dulu. Mapan nang awé sekel mriki wonten sira rama ya bapa. Pang tawang iluh ya, ulian sakit ati, sakit ati dé yang sesuunan kapisuna nyén dulu. Kéwala minget juga pinganika makapisan. Kalau ingetang nah. Mapan kita wasung wala nugraha sira yang yangin berau. Sadinane mangke loh enak pinganika, angerogaken ikanang jagat Medang Kemulan atan urus sisa. Kéwala. Ri sampun menget. Perjat jana manusa kabeh nglaraken ikanang yadnya. Rikala mangkana inganika mulih ri wonten ing suang-suang. Inget nah, mula tiban nyai suba nunas ajah-ajah jadi jani suba édéngan kawisésan nyainé. Woga kemod jagat Medang Kemulan. Sakéwala yén ada manusa ané nglarane madan yadnya matulak wali, nyén nyai mai sing dadi nak ngugul anak suba mayadnya. Yén samangkana saturan sira rama ya bapa, angkatiang punapa pinganika balesan. Ya suba kita kéngkén. Matur le matur kéngkén. Wah, apa sih? Ora kekena lawan sira rama ya bapa. Kéngkén sisian bapa né. Yén bang nasi do nak plastik né alih ho. Gedénang munyin nyumunang nyumunang gedénang bayu ah. Kéngkén kalau lagi ngelawan musuh yang kéné lemot deh. Sanggup nyai apa sing? Matur, matur. Ah. Pang kéto mara pang macina nyai dadi sisia mautama nyéné lho. Ah! Luwih gargita ritual sira rama ya bapa. Anggengaken kadiling saturaken yan mangkana. Sarinane mangke luah. Inoa, rehakena ri kawisayan teman. Apa, Bang? Mangkana juga. Wateken buta buti anyatur désa pinganika makabeh. Inoa. Waduh, merangke pinganika peparang. Apa buin jani duasa ayu, duasa melah jalan lo, jalan lo, édéngan kawisésan nyainé. Wah! Menawa sampun makabehan prapta ing kéné. Kéwala! Kéwala sadinaning mangke luah pada enak pinganika. Apedek tangkil lawan sira hyang-hyang. Wantah sayuwakti Ratu mangdané mamargi antar sapisan nunas panugraha ring Ida Hyang Sesuunan. Mapan sira Rama Yogapa, katekening nganika para sama. Aweh panugrahan lawan sira hyang-hyangin Betari. Yan mangkana lah pada enak. Tut muri lampah sira Rama Yogapa. Jalan, jani lo kiriak-kiriak, mai, mai, mai. Nangkil, nangkil, Kahyangan Dalem jani. Né suba neked di bucu kaja kangin, tegang, ibu, tegang, tegang. Uli sampun prapta. Oh, kulun. Oh, kulun Paduka Hyang-hyangin Betari. Mapaning ulun nanak inganika. Sira empu barang prapta. Apedek tangkil kawan sira hyang-hyang. Kéwala. Kéwala kasamuakena nanak inganika. Munggah kadi yoganira kayuman. Kéwala kasamuakena. Inak pada tumutun Hyang-hyang Betari. Dadi ana wong angalaraken yoga maring tengah. Eh, kita wong apa ki? Apa ana parmintaan? Wara kejalan mémé kaya mangkin. Wis karengu kadiling saturaken. Tigeran. Pakulun. Pakulun Paduka Hyang-hyangin Betari. Mapan anak inganika. Natan nurut sing sal sira empu barang apedek tangkil lawan sira hyang-hyangin Betari. Lamah kakena kasidan. Sira hyang-hyangin Betari paweh panugrahan lawan sira hyang empu barang. Lamah kakena juga sida ngerupaken ikanan. Jagat Rahayu natan nurut sing sal. Pamekas, mudang kemulan natan nurut. Yan mangkana inuak paweh panugrahan liu lawan sira empu barang. Uduh, anak empu barang. Yan samangkana. Mangké Hyang Betari. Wipraya asur walu lawan. Mangké lima penukuran sira Hyang Betari. Luwih gargita rituasi lempung barang iki. Riwus sampun paweh panugrahan lawan sira hyang-hyanging Betari. Kéwala. Kasamuakena nanakinganika paweh panugrahan. Lamakakena sida juga ngrauhaken ikanang jagat Medang Kemulan. Iya, yan samangkana. Inap pada lungguh kupuinganika. Marawentening kayangan. Parama suksma katur ring Palungguh Paduka Betari. Mapan Hyang Betari Wusasa Wara. Mangké Hyang Betari. Wipraya mawali kalungguh ring kayangan dalem. Watekin sisianku para samu begitu. Watekin buta putih makapehan. Sampun sira Rama ya apa paweh panugrahan. Wah, pada nak. Rehakena kawisayan. Tumuju pinganika. Mari wonten ing catus pataning désa. Madyaning désa, marganing tiga. Wah, enak rehakena kawisayan. Jalan-jalan jadi le, alih-alih raga di tongos.